A lu ai jahpawt rai lit ga, Luka ginwang a online mungga lamang hta e shanglawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai hku re. Manap jau jau ahkying ten ladaw hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe n-gun lagaw la lu na matu, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ai dinghku ngu ai ga baw hte anhte n-gun lagaw chyawm la ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 28, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 15 chyum daw ni hta mahta na n-gun lagaw chyawm la ga law. Ga nhpaw hku na, myu hte mungdan gaw gap ai lam gaw, myu hte mungdan hkrang shapraw ai lam hta grau nga ai. Hpa majaw nga yang, matut manoi ding yang, anhte gaw sa ra ai, shakut shaja ra ai, tatut bungli galaw ra ai lam ni hpe mu lu ai, htum ngu ai n nga ai re. Dai majaw gaw, myu hte mungdan gaw gap sa wa lam ai hkying ten ladaw hta, Karai Kasang gaw dinghku ni hpe e matut na jai lang ai, shangang shakang ai lam ni hpe e mu mada lu ai hku re. Nambat langai, Chyum laika hta na myu hte mungdan hpe gaw gap ai dinghku, ru di ru hpang, myu sha ningmu hku na tsun ga nga yang, myu hte mungdan gaw gap ai gaw, anhte amyu hte mungdan hpe ginhka n lu nga ai, gumhpraw dingga, shawng ahpang lawm nga ai, shi hpe yu dat yu yang lahkawng zawn re tim langai sha re ai lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw gaw, amyu nga yang she mungdan hpe gaw gap lu na re ai, mungdan n nga yang amyu hpe n gra hku mung n gaw gap lu nga ai re. Dai hte rau, dinghku ngang tang yang she myu hte mungdan hpe e gaw gap lu na re. Dinghku n ngang yang, dai ni anhte myu hte mungdan hpe gaw gap lu na matu n loi nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 hpe hti na re. Shaloi Yehowa gaw Abraham hpe, na a buga hte na a amyu, na nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra dik ai mungdan de sa wa su, ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a mying hpe galu kaba shangun ya na we ai, nang mung chyeju daju tai nga e, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai, na a marang e ga ntsa na masha amyu baw shagu gumring gumrat lu lang shaja na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Abraham hpe Karai Kasang gaw lata la, shi a dinghku nta masha ni hpe shi lata la rai nna e, Karai Kasang tsawra awng sharawng ai myu hte mungdan hpe e Karai Kasang gaw gaw gap hpang sai re. Abraham a dinghku kaw sha ngut mat ai n rai, shi a kasha Isak a dinghku hte mung matut na naw gaw gap ai, shi a kashu Yaku a dinghku hte mung anhte matut na naw gaw gap ai. Yaku a kasha 12 hta na Yaku tsawra dik ai kasha Yawsep a dinghku hte mung Karai Kasang gaw myu hte mungdan hpe e matut n di gaw gap ai lam hpe e mu mada lu ai re. Ndai dinghku ndai ni gaw Karai Kasang hpe tsep kawp kamsham ai lam nga ai, Karai Kasang a man hta sadi tung ai lam nga ai, matut na n di ai bungli hpe e tatut hta galaw rai na Karai Kasang hte arau myu hte mungdan hpe e gaw gap mat wa lam hpe e mu mada lu ai hku re law. Nambat lahkawng ga baw hku na gaw, dinghku gaw myu hte mungdan hpe gaw gap ai a npawt re ngu ai ga baw hte n-gun lagaw chyawm la ga. Myu hte mungdan hpe gaw gap wa ai ahkying aten ladaw hta, dai ni myu sha jahpan gaw grai ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu nga ai hku re. Myu sha jahpan anhte n law yang, mungdan ngu ai masap lu na lam n nga ai hpe e chye lu ai. Dai hte rau, dai ni myu hte mungdan gaw gap ai lam hta, aja gumhpraw hku na shang lawm ai, hpaji masa hku na shang lawm ai, n-gun atsam masa hku na anhte gaw gap nga ding yang re. Matut na dai lam ni hpe lahpa galai la lu na matu, anhte ningbaw ningla law law naw ra nga ai. Ndai ningbaw ningla ndai gaw dinghku kata kaw na anhte law law shangai shaprat ai mayat maya lam de e, anhte galaw ra nga ga ai, ngu lam hpe e chye lu ai re. Dai ni Wunpawng myu sha ni a jahpan hpe yu dat yu yang, anhte n law la nga ai. Dai majaw gaw, dinghku kata hta anhte a myu hte mungdan hpe lahpa galai matut na gaw gap na matu, dinghku ni gaw anhte matut na ningbaw ningla hpe shangai shaprat ra nga ai law, ngu ai lam hpe mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 28 hpe naw hti na re. Shaloi Karai Kasang gaw shan hpe tsun mu ai gaw, nan kashu kasha shaprat nna mayat maya wa mu, ga ting hpe jahpring nna dai hpe up nga lu mu, nammukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen e pyan ai u ni a ntsa e mung, gan ntsa e nsoi nsa rawng ai shamu shamawt chye ai baw mahkra ntsa e mung a up nga mu, ngu wu ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw shalaw jahtam na up hkang na matu lam hpe e tsun nga ai hpe mung mu lu ai hku re law. Anhte a dinghku ni gaw dai ni shalaw jahtam rai na e, myu hte mungdan hpe gaw gap na lam hta, anhte shang lawm ra nga ga ai, ngu ai hpe n-gun jaw mayu ai hku re. Ga hpung dinghku na tsun mayu ai, dai ni dinghku ngu ai Wunpawng myu sha anhte dinghku ndai gaw, Hkristu ngu ai baw hta lam shagu hta anhte rawt jat galu kaba wa lu na matu, Wunpawng ngu ai dinghku kata hta anhte tsawra myit, tengman ai ga hpe tsun rai na, myu hte mungdan gaw gap ai lam hta anhte Wunpawng dinghku ni mung matut na shakut shaja rai na shang lawm ga law, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai ram mi hte n-gun jaw ai hku re. Madat hkam la ai yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman chyeju jaw u ga law.